Uwitwa Andres Tetege nako Andres ter Stegen yagiye kuba yongera kugira ikibazo, novuga ngo ari mu mugwi witwa Girona. Ekipe ya Girona rero ngo irarindiriye irabe umuvuzi canke irabe abadogiteri canke abaganga icyo baza kuba bafata nimba witwa ter Stegen kuba bamara igihe kitari gito. Aho barashaka, ekipe yitwa Girona yavuze ngo mu gihe bosanga imvune yomara hagati y'amezi 3 n'4, intizanyo ya ter Stegen muri Girona ikikugwaho, ter Stegen ngo aze kuhasubira muri Barcelona, aze kuhavurirwa n'ibindi bitandukanye. Umuhungu yitwa ter Stegen, inyuma yo kuba amara ibihe bitari Ibara bihe ryagoye. hariya, akasubira inyuma canke karagira Umupira. ibibazo ibihe bitari ibihe bibi cyane Ni football. muri ekipe FC Barcelona nako mu bihe bitandukanye. Carrière wiwe iragenda igenda nabi cyane. Umupira usa naho uri kuramwiyamo n'umusore. Hari abakinnyi babaye beza mu mafure, babaye beza mu buryo bwa talent, ariko byasabwe kubera ibibazo by'imvune. Hariho beza kabisa babayeho nubwo ngo ubwa mbere n'abanyamakuru ryari kuri Mundo avuga ko n'umukinnyi bita Ter Stegen ikibazo c'imvune, ariko biza kunarangira wanashaka bibaye ngombwa ko uno mugabo bita uburongozi bwa Barcelona bugiye kuba bumutiza uno mugabo aca muri ekipe wanashaka ya Girona. N'abanyamakuru avuga yuko uno mukinyi Barcelona imaze kuvuga ko azoguma muri ekipe ya Girona, babanza kubavyumvikana mu ntizanyo yuko niyagira ikibazo cy'imvune icyo ari cyo cyose, Girona izoza kwasiba cyangwa izoza kuba gitamagara y'uno mukinyi. Girona ivyo ivuga, of course ifise fact ko gutunga umukinyi nka Ter Stegen ahembwa amafaranga nk'ariya, kongera ko ataco ariko aragufasha, birasa ikibazo gikomeye cyane. Ahubwo nabuze ikintu kimwe: Ter Stegen nawe umuntu w'imfura, abo umuntu muzima atandukanye na Barcelona mu buryo bwiza, ari gukorwa umugwa Barcelona. Mon frère, ushiko wanditse amateka meza muri ekipe ya Barcelona, ariko usunye amateka Messi yanditse muri ekipe ya Barcelona. Ushaka wakoze ibidasanzwe mu mugwi wa Barcelona, ariko ntuzoshikira ivyo Messi yahaye umugwi wa Barcelona. Ariko n'umugabo yasezeye mu mahoro n'umutekano, adateje akajagari, aragenda. Nubwo yagiye kuri nka free agent, ntiyateje akajagari ngo ibiki n'ibiki, arasohoka arigendera. Mbega uri Ter Stegen, ekipe mu by'ukuri nawe ubwawe umubiri ntukorohereje. Biragaragara ko performance kuratanga atari performance nziza. Ni gute uriko uragora umugwi waguhaye byose, nawe uwuha byose? Utwe ko utuvuga ngo reka tureziriye contrat nigire. Hari abakinnyi b'imfura bavuga ngo hako nza kuba ngora ekipe, reka ngende. Umugabo w'umudagi bita Ilkay Gundogan muri ekipe ya Barcelona yaramaze kubona ko mu by'ukuri nimba ari kibazo cy'abakinnyi gatandukanye kugira ngo ntibinjiye mu mugwi wa Barcelona, reka jewe nsohoke kugira ngo mwize abandi bakinnyi baza gufasha umugwi wande wa Barcelona. Umukinnyi bita Ilkay Gundogan arisohoka aragenda. Mon frère, hako wosiga itera ibi ahantu wabaye, ngo tumusohoke ukagendane mu mahoro, kugira ngo nawe nanakazovuge ngo hari umukinnyi twatunze ntibita naka, yatubereye umukinnyi mwiza mu buryo bwo gutahura kino kwita icyo twari twifuza icyo gihe. Ariko uwo mugabo bita Ter Stegen bigaragara ko yifuza Ballon d'Or na ekipe ya Barcelona. Ter Stegen, reka tugusohore, twifuza ibi n'ibi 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 n'ibi. Oya, nzoguma ngangwa n'ibi kibanza. Ter Stegen none ko ibintu ibi baramwereka ibibazo bigiye bitandukanye, ariko umukinnyi avuga ngo nzoguma hano. So vomye reko umukinnyi kwisohokera akava mu mugwi vyoroshe kandi mu buryo bwiza, kuko bigaragara urugero rwasubiye inyuma. Icyo ngeko imvune ziko ziramugora gukora kino kwita kuvunika umugongo ku myaka 33, akagira ikibazo cyo mu mugongo uri umunyegori, kandi tuzi ko appui ya mbere y'umunyegori mu mugongo. Ico kirimwo ukaca ugira ikibazo cyo mu mugongo. Nuko ati rero ku ruhande rwanje ni ikibazo cyo ku mudagi, bigaragara ko na Mondial arashaka kuyibura, kuko ibigaragara performance karerekana abana ashaka tuvugana. Nibaze karagira ni umukinnyi mbona ni Mondial 2026 ishobora kumusiga atagiye kuba yoyikina. Aho nyene bwana Houston Robert aravuze ati nino Mondial 2026 ishobora kutazoyikina. Ubwo uwitwa Andre Stegen, nyuma yo kuba agirana ibihe bitari vyiza na Barcelona, bakazana witwa Joan Garcia, bakamubwira ati naho Joan Garcia yaje, uwo ni nimero ya mbere, ariko kandi wewe witwa Ter Stegen ntabwo uza kuba nimero ya kabiri, ahubwo uraza kuba nka nimero ya gatatu hariya. Ati uwa kabiri aza kuba witwa West hariya, aza kubagara Brando Fer, avuga ati no munsi ndaza kurwana ikibanza vyanga bikunda. Ariko Barcelona imubwira tuti nutemera kuguma muri ekipe, nako nutemera gusohoka, uza kuba wisanga ahubwo umuja ku gatebe. Ubwo ko yagize imvune kwa Barcelona, akagaruka muri ekipe ya Girona, nawe arashaka n'urukino yanakinye aza kugendamo neza, ariko yasubiye kugira imvune. Ubwo Ter Stegen abantu bakunze canke banabonye, nticoba co gihe cyo kuvuga ngo Ter Stegen ariko aja ku musozo wa carrière yiwe mu mupira w'amaguru, ko twumva ko ubunyeguri atari kugira imvune buri munsi buri munsi. Kari yiwe iteza guhera umwanya n'umwanya. Ter Stegen bamubona kari yiwe ntishobora kurangira umwanya n'umwanya, bwana Houston. Abantu babamenyereza nibo bantu ukunze kuba usanga mu izamu no gushika mu myaka 40. Burya John Lee Buffon amaze imyaka igera kuri ngaho akiri munyezamu. 40 n'iyindi hariya. 40 n'iyindi. Abanyezamu batandukanye n'abakinyi bakina hagati mu kibuga, bajya bakinisha amaguru basi, kubera ko umunyezamu ashobora gukina kugeza mu myaka 39, 38, ukibona kiki araperforminga neza. Uno musi Szczesny afise ingahe? Uriko uranyumva? Ariko bitandukanye n'abakinyi. Umukinyi ku myaka 35 gusa ubona ko atanguye no gusaza hariya. Nguno Robert Lewandowski, imyaka 35, uriko uranyumva? Arashaje, ararembye. Amerewe nabi. Ariko woje Szczesny afise ingahe? Urabona ko umengo aracakora. Rero je ku bwanjye novuga ati Ter Stegen ku myaka 33, nivyo imyaka isa n'imurega, ariko bivanye n'ibibazo atanguye kugira navyo, ububabare bw'umugongo, kubagwa mu mugongo nk'umunyezamu uzi, kandi mu izamu iyo uri mu ipoto, mu bintu bikunze kuba bikora cyane umugongo ubamwo, uratera amaparade ukagwa hasi, uragira ukagwa hasi. Rero amagufa y'umutama w'imyaka 33, 35 atandukanye n'aya magufa y'aba Gavi w'imyaka 22, 21, kuko ba Gavi nubwo muba uno musi abazwe irigira kabiri mu ivi, ariko nikibuza niyagaruka kutazomubona mu rugero rwiza, agwana kwa kundi nyine, akubitana kwa kundi nyine, kandi ugasanga arakomeye. Ariko no Ter Stegen mu myaka 33 amaze kugeramo ya none umugongo bamubaze kangahe? Kandi ubu amahirwe ni menshi cyane yo gushobora gusubira ku bandi kubagwa. None ubushize muri FC Barcelona ntiyabazwe inshuro zibiri zose? Ego. Wanashaka yatanga kuri gamma croisé, yagize ikibazo cy'imvune bashaka mu kuguru, hama abaga umugongo. Urumva ko ari Umugongo ikibazo. yaragarutse, yongera asubizwayo. Ni ngombwa. Cagiye agirane amakonfe na FC Barcelona kabiri kose. Uno musi aje muri Girona, biko biravugwa ngo kandi ko ashobora kugirirwa ama operation mu mugongo. Uriko uranyumva? Ibyo ni bimwe mu bimenyetso bitwereka ko umusaza akabaraga gatangwa kugenda hivanzemo. Rero bino bintu byo kuguma ugirirwa ama operation, kugaruka ku rugero rwawe 100% bisa n'ibintu bigoye cyane, kuko amagufa y'umuntu akuze biragoye ko asubira kandi gukomera nk'uko twakubona ukiri muto mu myaka 21, 22. Rero ku bwanje rero Ter Stegen asa nkaho umupira uri kumuha amahirwe make cyane yo gushobora kwisanga muri Mondial 2026. Yego nivyo ashobora kugenda, ariko bigashobora kunanira ko ashobora gukoreshwa cyane canke gukora cyane, bivanye n'ibibazo ariko agenda ahura navyo. Rero kano kanya kari karyo keza ko gushobora gukora cyane, kanatsinda yararonse n'umugwi umuha ayo mahirwe yo kumukoresha nk'umunyezamu wa mbere kugira ngo yigaragaze, bikunda azotumwe ko muri Allemagne kugira azofashe umugwi we serukiragihugu. Ariko uno munsi imvune zitanguye kumwibasira. Eske uwo mwanya wo kwigaragaza azawukurahe kandi ariko akaja mu mvune? Je mbabona nkaho umengo rero umupira usa naho uramwereka yuko ariko asa nuko araja ku musozo wiwe. Nuko kabisa bimeze ku izina rya Andre Ter Stegen, yari kubagira novuga ngo imvune kandi muri ekipe yitwa Girona.